Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimizni mübarek etkeni bu cuma künü, bu üç aylar ve şimdi artıq kirgenimiz Şaban ayı epimiz içün hayırlı, mübarek olsun inşallah. Allahu Teala bu vaqıtlarda, bugün yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Hatırlatamız, sayğılı cemaat, üç aylar içindemiz, üç aylarnıñ Recep ayı birincisi keçti, endi Şaban ayına kirdik, Şaban ayınıñ üçü bugün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerge köre, Ramazandan soñra eñ çoq orazanı Şaban ayında tuta edi, ona köre Şaban ayında da inşallah oraza tutmağa devam eteyik, Peyğamberimizniñ şu sünnetine uyayıq ve savabımıznı arttırayıq. Ve men hatırlatam, inşallah Ramazan ayı da martnıñ 23-ünde başlaycaq. Allahu Teala er birimizge Recep ve Şaban aylarını mübarek, bereketli eylesin ve aman-esen şekilde bizni Ramazan ayına qavuştırsın, bayramlarğa da yetmege nasip etsin. Amin. Sayğılı cemaat-ı müslimin, biz iman esasları aqqında laf ete edik ve soñ vaazlarımızda ahiret aqqında, ahiretke iman meselelerini baqıp çıqa edik. Ve biz ayttıq ki, ahiret nedir? Ahiret, dünyadan soñra olğan ayat demektir. Bu Quran-ı Kerimde qullanılğan böyle terminler. Quran-ı Kerimde yaşağanımız ayat, el-hayatü-dünya dep aytıla, yani eñ yaqın yaşağanımız ayat. El-hayatül-ahirah ise soñraki yaşayış demek, o da ahiret demek ki, ölümden soñrasına biz aytamız. Ve ayetlerge köre, hadislerge köre, ahiretke, ölümden soñra yaşayış bar olğanına inanmaq, bu iman esaslarımızdan biri, altı iman esasından birisidir. Buna er bir insan inanmaq boyun borcudır, farzdır ve bir, bir de bir kimse bunı inkâr etse, böyle bir şey yoq degenden soñ, o dinden çıqa. Bu küfr ola, dinden çıqarğan sözdür, elbet. Biz ahiret aqqında aytqan edik. Ahiret endi belli yerlerge olacaq er bir insan ebediy olaraq, ya cennette, ya ceennemde. Amma bundan evel, elbette, ahiret ayatınıñ bazı bir basamaqları bar. Yani insan nelerden keçecek, bunıñ aqqında añlatıp başladıq biz. Ve biz ayttıq ki, er bir insan içün ahiret ölümnen başlay. Er bir insan ölümniñ dadını alacaq ve ölümden soñra qabirde olacaq. Ahiret kününe qadar, qıyamet kününe qadar anda qalacaq. Daa soñra İsrafil adında büyük melek surğa üfleycek. Birinci kere üflegende er kes ölecek, ekinci kere üflegende er kes tirilecek. Tiriliş degenimiz ba'th sözünen ifade etile Quran-ı Kerimde ve hadislerde, yani er bir insan yañıdan tirilecek ve daa soñra Allahu Teala qatında esap bermek içün mahşer meydanında toplanacaq ve buna da biz haşr dep aytamız. Şu yerde bazı hadislerde keçe ki, er bir peyğamberniñ ümmeti, müminler, peyğamberniñ havuzı yanında toqtap andan su içip serinleycekler ve işte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ümmeti, bizim ümmetimiz eñ qalabalıq, eñ büyük ümmet olğanı içün olar da Peyğamberimizniñ havuzı yanında toplanıp andan su içip serinleycekler. Ve daa soñra işte qıyametniñ özü kerçekleşecek. Qıyamet degeni nedir? Qıyamet, ayaq üstünde turmaq demek, ya da ayaqlanmaq, ayaqqa turmaq manasında, şu sözniñ manası böyledir. Biz ne içün qıyamet aytamız? Çünki bütün insanlar tirilgenden soñ, qıyamet kününde turacaqlar ve Allahqa esap berecekleri vaqıtnı bekleycekler. Ve o qadar çoq bekleycekler ki, er kes bıqacaq, usanacaq, pek bolduracaq bundan. Ve atta hadislerde añlatıla ki, insanlar, er kes ancaq özüni tüşünecek. Endi insanda nefis yoq başqalarını tüşünmege, ancaq özüni tüşünip qalacaq ve özüni tüşüngende o qadar qorqacaq ki, insan, ne olacaq menim alım dep, terleycek. Ve insanlar o qadar terleycek ki, insanlar o qadar bekleycek ki, terleri basıp başlaycaq insanlarnı. Yani bazı insanlar ayaqlarınıñ topuqlarına qadar, bazı insanlar tizlerge qadar, bazı insanlar boğazına qadar ter içinde turacaqlar. Yani o qadar eyecan bir taraftan, insanlardaki eyecan, qorqacaqlar insanlar, başqa taraftan çoq bekleycekler, çoq vaqıt bekleycekler. Daa soñra. muracaat etecekler. Birinci peyğamber Adem aleyhisselâmğa, Ey, insanlarnıñ babası, sen Allahqa dua et, tezce başlasın bu esap. Esap tezce başlasın, endi kim cennette, o cennetke barsın, kim ceennemge baracaq olsa, ceennemge barayıq da böyle turmayıq, dep aytacaqlar insanlar. Ve ona köre de Adem aleyhisselâm aytacaq, menim öyle aqqım yoq. Başqa peyğamberlerge ketecekler, sıra-sıra er bir peyğamberniñ yanına kelip, ve eñ soñunda Muhammed peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberimizniñ yanına kelip, oña rica etecekler ve peyğamberimiz dua etecek ve onıñ bu duasına şefaat-i uzma deyler. Büyük şefaatı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dua etecek ve Peyğamberimizniñ duası ürmetinen bu al bitecek ve esap başlacaq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve esap başlağanda, keçken vaazımızda da añlatqanımız kibi, eñ evvelâ insanlarğa amel defterleri berilecek. Biz bilemiz, Quran-ı Kerimde buyurıla, Şerefli yazıcı degenleri, kiramen kâtibin degenleri eki dane melek bar er bir insannıñ yanında. Ve olar insanlarnıñ yapqanlarını yazalar. Yahşı şeylerni bir melek yaza, yamay şeylerni bir başqa bir melek yaza. Ve böylece insan ameliniñ episi yazılıqtan, yazılıp keçe. Nasıl yazğan, yazılğanını biz bilmeymiz. Bir kitap şeklindemi, video şeklindemi, endi Allahu Teala onı özü bilir. Ve amma iç şübesiz ki, Quran-ı Kerimde bizge buyurılğanı dayın, bu amel defterlerimiz bizge taqdim etilecek esap başlağanda. Ve mında bir hususnı hatırlamağa ister edim, sayğılı cemaat. İnsan unutqan bir barlıqtır, unuta yapqanlarını. Zaten biz bilemiz, insan sözü bile arapça böyle sözniñ manasına baqsaq, nesiye tamırından kele, unutmaq tamırından kele. İnsan çünki unuta. Onsan insan ömrü boyunca olıp keçkenlerniñ 99 faizini, yüzden 99-nı unuta. Aqılında eñ böyle aqılda qalğan şeyler saqlanıp qala, qalğan şeylerni insan unuta. Meselâ, eñ sevingenimiz ya da eñ qorqqanımız şeyler aqılımızda qala, eñ yapqan büyük günahlarımız aqılımızda qala, amma bir yıl evelsi bu künde neni aşadıq, neni içtik, onı biz hatırlamaymız. İnsan çoqsu şeylerni unuta. Ve atta bir insan ufaq-tefek günahlarnı yapa, peşmanlıq da ete belkim, amma olarnı unutıp keçe, çünki peşinden başqa günahlar yapa. Ve insan tüşüne ki, böyle insan özüniñ böyle alı öyle ki, ruhiy alı öyle ki, insan özüni er vaqıt aqqa, doğruğa çıqarmağa seve, tırışa. Ve oña köre de yaman şeylerni unutmağa tırışa. Günah yaptımı, unutmağa tırışa ki, özüni qabaatlı duymasın. Ve oña köre de bazı bir insanlar tüşünir ki, men o qadar da çoq günah yapmayım, amma asılında belki de onıñ günahları dağlar dayın unutıp, unutulıp ketti endi. Ve oña köre de amel defterleri berilgende, sayğılı cemaat-ı müslimin, er bir insan şaşacaq. Ne qadar şeyler yapqan eken, ne qadar günah yaptı, ya da ne qadar savabını da yaptı. İnsan er kes özüniñ yapqanına köre bunı körecek. Ve pek taaciplenecek. Ve Allahu Teala esap soracaq bundan soñra. Yani biz bilemiz, amel defterleri iman etken müminlerge sağ taraftan berecek, savapları çoqça olğan kimselerge. Amma yaman areketleri çoq olğan ya da kâfir kimselerge amel defterleri sol taraftan ya da arqadan berilecek, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve insanlar bunı körgenden soñ bayağı şaşıracaqlar. Er şey yazılı deycekler. Biz olarnı endi unuttıq, amma olar episi yazılğan mında. İşte o vaqıt amel defterleri berilgenden soñ er kes Allah qatında esap berecek ve mında Esap berilmek meselesinde buyurıla ki, sayğılı cemaat-ı müslimin, insannıñ doğru cevap bermesi içün onıñ ağızı qapalacaq, tili laf etmeycek, onıñ organları laf etecek, elleri, qolları, ayaqları, közleri, qulaqları laf etecekler, nege baqtılar, neni eşittiler, neni yaptılar, neni becerdiler. Böyle bir al olacaq, yani gizlenecek iç bir şey qalmaycaq. İşte, esap bergende er birimiz şu şekilde esapnı doğrudan Allah qatında berecekmiz. Yani, Allah özü biznen laf etecek. Özü bizden esap soracaq, başqa bir kimsesi degil onıñ adından. Nasıl ki, Qalü belâ degenimiz vaqıtta, daa iç bir şey olmağanda Allahu Teala ruhlarnı yaratqanda, epimizniñ ruhu yaratılğanda, Yüce Rabbimiz Allahu Teala doğrudan soradı ruhlardan, Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Ve bütün ruhlar, Ebet, sen bizim Rabbimizsiñ dediler, Quran-ı Kerimde böyle buyurıla, böyle olğanı aqqında. Aynı şekilde Allahu Teala doğrudan bizden soracaq ve biz doğrudan Allahu Tealağa cevap berecekmiz. Ve anda belli olacaq, o ruh olğanımızda Allahqa bergenimiz sözni tuttıqmı ya da tutmadıqmı? Allahnıñ köstergen yolunda oldıqmı, Allahnı tanıdıqmı, Allahqa işandıqmı, inandıqmı ya da yoq, yüz çevirdikmi? Bu belli olacaq, işte, esap berilgende. Hadislerde keçkeni üzre, sayğılı cemaat, muttefaqun aleyh olğan, yani çoq hadis menbalarında, Buharide, Müslimde, başqa hadis kitaplarında buyurıla ki, iç bir insan beş sualge cevap bermeden yerinden qıbırdamaycaq, dep buyurıla. Yani beş sual ondan soralacaq, daa soñra aqibeti, qayda baracağı belli olacaq. Bu beş sual böyledir. Bir insan ömürini qayerde tüketti? Yani ömürini nege masraf etti? Allahu Teala bizge ömür nimetini berdi, belli bir vaqıt berdi sınamaq içün bizlerni. Ve biz şu nimetni qaysı yerlerge qullandıq, bu vaqtımıznı qayerge masraf ettik? Ekincisi, bunen alâqalı kene sual, bir insan yaşlığını nasıl keçirdi? Yaşlığı degenimizde, yani yaş olğanda, genç olğanda, balalıqtan çıqqandan soñ nege masraf etti? Çünki insan eñ ziyade günahlarını, aqılsız areketlerini yaş olğanda yapa. İşte bundan soralacaq, yaşlığını insan nasıl keçirdi? Üçünci olaraq, Bir insan malını qaydan qazandı, nasıl qazandı, elâlnen qazandımı, haramnen qazandımı? Ve dördüncisi, bunen alâqalı olaraq, qazanğan malını qayda masraf etti, hayırlı şeylergemi, boş şeylergemi, haram şeylergemi, bundan soralacaq, Allahu Teala özü soracaq. Ve beşincisi, bir insan bilgenlerinen amel ettimi ya da etmedimi? Biz bilemiz, dinimiz noqta-i nazarından bir insannıñ, bir musulmannıñ musulmanca yaşap olması içün minimum diniy bilgilerge ihtiyacı bar. Namaz qılmaq kerek olğanını bilmek, oraza, Ramazan ayında oraza tutulmaq kerek olğanını bilmek, bularnı nasıl yapmaq, Haram nedir, elâl nedir, bularnı bilmek ve közetmek er bir musulmannıñ minimum bilgileri bilmesi kerek. İşte, bundan ziyadesini kim bilse, onıñ derecesi daa da yüksektir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala zaten buyura, Bilgenlernen bilmegenler teñ olmaz. Teñ olurmı, dep soray Allahu Teala. Ona köre kim daa ziyade dinni bilse, derecesi daa yüksektir. Amma bilmeknen bitmey bu mesele, sayğılı cemaat. Bilgenlerimiznen amel etmek kerekmiz, yani bilgenlerimizni areketke keçirmek, yapmaq ve becermek kerekmiz. Eger de bunı yapmağan olsaq, Allah qatında Allahqa bunıñ cevabını berecekmiz, bilgenlerimiznen amel ettikmi, etmedikmi. Ve mında hadis-i şeriflerde buyurılğanı üzre, sayğılı cemaat, Müminler bu bu suallerge qolay-qolay cevap berecekler. Çünki ayatlarınen bunı endi tasdiq ettiler. Kâfirler ise ağır cevap berecekler, cevap berip olamaycaqlar. Ve incesine qadar, eñ tafsilâtlı şeyge qadar Allahu Teala olardan soracaq, ne içün bunı yapmadın, ne içün bunı yapmadın dep ve saire. Ve bundan soñra er kes Qıyın ya da qolay şekilde esabını bergenden soñ, Allahu Teala öz adaletinen er bir insanıñ yapqan areketlerini mizanda tartacaq. Mizan degeni arapça teraze demek. Bu terazeniñ nasıl olğanını biz bilmeymiz, amma böyle bir teraze olğanını bilemiz Quran-ı Kerimden ve hadislerden ve ona köre de Zerresine qadar eñ kiçkene amelimiz bile tartılacaq, haram edimi, elâl edimi, günah edimi, savap edimi. Ve, ve men hatırlatam, sayğılı cemaat, amellerimiz tartılacaq dedik. Amel degenimiz musulmannıñ, ya da insannıñ bilip turıp yapqan şeyidir. Yani insan bilmey turıp hata etip ya da yañlışıp bir şey yapsa, o endi ameli olmay, çünki insan onı yapa, amma añlı şekilde yapmağan, ona köre günahı yoq, savabı yoq. Ve bu noqta-i nazardan bir insan bilip turıp yahşı şey yapsa, bilip turıp yaman şey yapsa, demek ki, o ya savap, ya da günah ketirecek ve bir insannıñ terazesinde, mizanda işte bu areketleri çekilecektir. Ve teraze ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu adalet timsali. Yani biz bilemiz, atta mına Qırım hanlığınıñ bayrağında ya da bizim milliy bayrağımızda taraq tamğa bar. Taraq tamğa, Gerayların tamğası adaletni temsil ete, adalet demektir. Adalet degeni er kesniñ aqqını bermek manasında, zulum etmemek. Ne yapsa, onı alacaq, o manasında. Ve, sayğılı cemaat, işte mizan, terazi aqqında Quran-ı Kerimde Allahu Teala böyle buyura, meselâ, Enbiya suresiniñ 47-nci ayet-i kerimesinde, Ve nada'ul mevazinel qist li yevmil qıyame, Qıyamet kününde biz dos-doğru tartqan bir terazi, bir mizan qoyacaqmız. Felâ tuzlemu nefsun şey'an, İç bir insanğa zulum etilmeycek, olğanı dayın berilecek. Ve in kâne misqâle habbetin min hardal eteynâ biha, Eger de bir hardal danesi bir şey yapqan olsa, onıñ, onı körecek, yani o tartılacaq. Ve kefâ bina hasibîn, Ve esap etici olaraq, yani bunı sayacaq olaraq bizler yetermiz, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Qaria suresiniñ altıncı, onuncı ayet-i kerimelerinde ise Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Fe emmâ men sequlet mevâzînuh, Kimniñ terazesi yengil kelse, kimiñ terazesi ağır kelse, fe huve fî işetin râdiye, yani kimniñ savapları çoq olsa, ağır kelse terazesi, ve o, böyle razı olacağı bir yaşayış ol içinde olacaq, yani cennetke baracaqtır. Ve amma men haffet mevazinuh, kimniñ terazesi ise yengil çıqsa, yani savapları az olsa, günahları çoq olsa, fe ummuhu haviye, onıñ olacağı yer ceennem çuqurı, uçurım olacaqtır, bir uçurım olacaq. Ve ma edrake ma hiye, bu uçurım ne olğanını bilesiñmi, dey Allahu Teala, narun hamiye, yanğan bir ateş olacaq, ceennem bir çuqur olacaq, dep buyurıla. Ve bundan soñra, er şey belli olğandan soñ, kimniñ ne yapqanı, kimniñ savabı, kimniñ günahı olğanı, ondan soñra Allahu Teala üküm etecek, kimler cennetke, kimler ceennemge baracağı aqqında. Ve şu yerde Allahu Teala alimlerimiz buyurğanı üzre, sayğılı cemaat, alimlerimiz böyle dey, çünki Quran-ı Kerimde ve hadislerde bunıñ aqqında aytıla, Allahu Teala cezanı adaletinen berecek. Yani bir kimse cezanı aq etken olsa, olğanı dayın cezası berilecek, ziyadesi berilmeycek. Amma bir kimseni Allahu Teala günahlarını bağışlaycaq olsa, lütfunen bağışlar. Yani ceza alacaq olsa da, bazı kimselerni Allahu Teala savapları çoqça olğanı içün günahlarını bağışlar. Ve bundan da ğayrı, Allahu Teala yapqan savaplarımızğa bir degil, eñ azından on kere ziyade savap berecek, o savaplarımız ziyadece olsun dep, sayğılı cemaat. Ve daa ziyadesini, 700 qatına qadar ve daa ziyadesini de bermesi mümkün, çünki Allahu Teala Mukâfatnı, savapnı adaletnen degil, lütfunen bere, yani merhamet etip ziyadece bermekte. Ve bundan soñra, sayğılı cemaat, endi er kesniñ ükümi belli olğandan soñ, insanlarğa aytılacaq, Sırat köpüri üstünden keçmek kereksiñiz, dep aytılacaq. Ve er bir insan şu köpür üstünden keçecek. Hadislerde buyurılğanı üzre, yani çoq hadislerde keçe, bu muttafaqun aleyh olğan hadisler, Sırat köprü, işte, cennetke alıp barğan, amma ceennemniñ üstünden keçken bir köpürdir, sayğılı cemaat. Aytılğanı kibi, qıldan ince ve qılıçtan keskin. Yani, üstünden er bir insan keçecek, amma bazı insanlar öz yapqan amellerine köre. Allahu Teala bergen ükmüne köre, yani cennetlikmi, ceennemlikmi, buna köre farqlı keçecek. Savapları çoq olğan, günahları az olğan kimseler anda pek tez keçecek, atlı dayın ya da yel dayın keçecek, tez keçer o köpürniñ üstünden ve cennetke baracaq. Bir insannıñ ne qadar ziyade günahı olsa, o qadar ağır keçecek. Bazıları böyle çapıp keçkeni dayın, bazıları yürüp keçkeni dayın, bazıları dört ayaqlap böyle yavaş-yavaş ketip-ketip keçecek ve günahları çoq olğan ve kâfir, kâfir olğan kimseler, Allahnı inkâr etken, Allahtan yüz çevirgen kimseler o köpürden keçip olamaycaqlar, ceennem çuqurlarına tüşecekler andan, sayğılı cemaat-ı müslimin. Şu yerde em de bu meseleni de añıp keçmek kerek. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ şefaatı aqqında biz bilemiz ki, bütün peyğamberlerniñ qabul olunacaq duaları bar edi ve olar ayatlarında onı qullandılar, amma Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük duasını qullanmadı, onı günahkâr ümmetinden olğan musulmanlar içün qaldırdı. Allahu Teala öyle ruhset berdi Peyğamberimizge, öyle imkân berdi, o şefaat duasını etecek ve günahı çoq olğan kimseler bazı günahları bağışlanır inşallah. Ve böylece olar cennetke barırlar, cehennemge barmazlar. İşte o da Allahu Teala'nıñ lütfunen olacaq bir şeydir. Onıñ aqqında daa etraflı olaraq inşallah kelecek vaazımızda laf etermiz. Şimdi ise sayğılı cemaat-ı müslimin, ezan başla. Ezan başlamadan evel qısqa bir dua eteyik. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. İlahi ya Rabbi, şu künlerde bizim müftimiz, devlet reisimiz Noman Çelebicihannıñ qatl etilmesiniñ, şeit tüşmesiniñ yıllığıdır. 100 yıl evvelsi onı amansızca qurşunğa tizgen ediler. O ise Vatanı, halqı ve Allah içün çalışmağa ant etken biri edi. Ona köre em Noman Çelebicihannıñ ruhuna, em de ruhlarını, canlarını Allah içün bergen şeitlerimizniñ ruhlarına, cümle keçmişlerimizniñ ruhlarına dua etip, olar içün amanlıq, merhamet, cennette üst maqamlar olmasını tileymiz ve bizlerge de fedakâr musulmanlar olıp, Allah içün tırışmağa, dinimiz içün tırışmağa er birimizge Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimine ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.